Салам лийже тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Йошкар-Олаште кокымшо ий тошто да аварий лӱдыкшыштӧ улшо пӧртла гыч сай пачерышке илаш кусарыме шотышто адресный программе пашам ышта. Шонымаш почеш, лишыл 3 ий жапыште 1700 утла еҥ илыш условийжым саемдышаш. Тидлан илаш йӧрдымӧ, аварийныйлан шотлалтше шуко пачеран 63 пӧртым рончат. Кызыт программын икымше этапше илышышке шыҥдыралтеш. Тудын дене келшышын 230 ий мучаш марте пӧрт сийым 300 еҥ ыштышаш. Марий Элыште тачысе кечылан коронавирус диагнозым 1235 еҥлан шындыме. Пытартыш суткаште тудын дене эше 41 еҥ черланен. Стационар-влак гыч 5 еҥым мӧҥгышкӧ колтымо. А республикысе эмлыме верлаште чылаже 300 утла пациент эмлалтеш. Нунын кокла гыч кажне кокымшо неле состоянийыште. 6 еҥым шодым искусственно вентилироватлыше аппарат деке ушымо. Ушештарем, Марий Элыште утларак ямде улмо режимым 32 май йотке шуйымо. Тудын почеш кундемыштына чыла тӱшка мероприятийым эртараш чарыме. Еҥ-влаклан мӧҥгыштӧ лияш темлат. Уремыште, кевытлаште, тӱшкан пайдаланыме транспортышто маске дене коштман. Марий Элыште Конституцийын волонтёржо-влакым туныкташ тӱҥалыныт. Мемнан республика гыч иктешлыше спискыш логалше кажне доброволецлан серыш толын. Тиде кечылаште тунеммашын икымше этапше тӱҥалын. Онлайн-курс 6 урок гычын шога. Тудым эртымеке, волонтёр-влак лӱман сертификатым налыт. Тиде кокымшо этапыш вончашлан шке шотан ӱжмаш. Тунеммаш 32 май марте шуйна. Эше телым Йошкар-Оласе администрацийын ола озанлык виктемже ртуть лампан светильник-влакым светодиодан лампа дене вашталташ тӱҥалын. Проектым мучаш марте шуктат гын, пычкемыш жапыште уремыште палынак волгыдо лиеш, а бюджет ятырлан аныклалтеш. Чылаже оласе уремлаште да кудывечылаште 500 утла лампым вашталтыман. Тиде кечылаште паша Димитров уремын частный секторыштыжо каен шоген. 15 майыште тӱнямбалне тоштер-влакын кечыштым палемдат. Тиде датым 40 ий ончыч пеҥгыдемденыт. Кызыт уло тӱняште 100 000 наре тоштер уло. Специалист-влакын шотлымышт почеш еҥ-влак эн чот француз Луврым йӧратат, санденак тушко эн шуко калык коштеш. Кокымшо верыште Китайын калыкле тоштерже, кумшо верым Ватиканын тоштерже-влак айлат. Палашлан, Санкт-Петербург олаште верланыше кугыжаныш Эрмитажым идалык мучко 5 миллион утла турист ужын кая. Марий Элыште гын чылаже 30 наре музей пашам ышта. Тений Евсеев лӱмеш калыкле тоштер 100 ияш лӱмгечыжым палемда. Таче тиде 6 тӱрлӧ площадке гыч шогышо тичмаш комплекс. Мут толмашеш тений тудым уэмдат, тоштерлан у сыным пуртат. Олмыктымо паша июнь тылзыште тӱҥалеш.